Hello guys, welcome back to Aproko Gist TV, the only channel wey dey give you better ogbonge hot gist as the thing dey hot online, as e dey boil online, na so we dey carry am o, dey fill una table. My people, the tori wey I don carry come for una, this one, hey, e go make una laugh well well. Wonder shall never end o. See wahala, eh? Ikorodu cross dresser house o don go take to the street o to go ask for Bobrisky freedom. Na better protest o wey dem don go dey do for the street of Lagos o for the release of Bobrisky from prison. Hey, wonder shall never end o. This one na cross dressers o wey no fear at all o, dey waka enter street o with billboard o, dey ask for the release of Bobrisky from prison. So my people, I know say una no like miss out for this hot gist, this hot tori wey I get for una. I just wan go on a short break o, make una no go anywhere. Make una relax before I come back, come yarn una the full tori. Welcome to Aproko Gist TV, a platform where we keep you updated and informed about the latest happening gist on social media. If you haven't already, please do subscribe to our YouTube page and don't forget to like and share and turn on your notification bell to be notified when we drop our next video. And don't forget to follow us back on Facebook at Aproko Gist TV. To all wonderful internet subscribers, thank you so much for your wonderful support. We don't take it for granted. And now to our viewers, enjoy and stay tuned. My people, una welcome back o. As I talk o, wahala no dey finish o, eh? Ikorodu cross dressers, dem don go take to the streets of Lagos o, eh? For Bobrisky freedom. See wahala, eh? A group of cross dressers o from Ikorodu don come stir up reactions online o, as dem go take to the street to dey demand for the release of their controversial figure o, their mummy of Lagos, Bobrisky, from prison. The protest o don come in the wake of Bobrisky arrest. Una know say for some time now, dem don sentence Bobrisky to 6 months in prison o, over the issues relating to the abuse of the Nigerian currency, after the self-styled social media o come plead guilty. Na im dey carry her o go give her 6 months o in prison. My people, since then we never hear anything o from Bobrisky. Just dey like say e just disappear from this world because nobody dey talk anything about am again. Upon all the connection o, according to her wey she say she get, she still serve 6 months in prison. Hell, my people, this one, e sweet many people for body o, and e also pain some people. Many people, no be only Bobrisky wey dem be arrest because of this naira abuse. You can imagine, even Cubana Chief Priest o wey dem be arrest, within how many hours o, dem release Cubana Chief Priest sharp sharp, but dem sentence Bobrisky to 6 months in prison. My people, see wahala. The arrest of this Bobrisky o, wey una know say he is known for him flamboyant and often polarizing im personnel, don cause better serious buzz online with supporters o and critics wey come dey voice out their opinion on this matter. However, my people, the emergence o from this protest o by im fellow cross-dressers o don add a new dimension to the ongoing discourse o surrounding this case. Hey, my people, for the video footage o wey dem share for social media, come capture the striking image of this cross-dresser as they adorn themselves in feminine outfit o, passionately advocating for Bobrisky release, holding placards o with message o pleading for the freedom of their self-proclaimed mummy of Lagos. Dem come dey shout o, dey yarn free Bobrisky o. Na also the message o wey dem also write for the placard. My people, see wahala. Since they arrest Bobrisky, nobody, we no dey hear anything concerning cross-dressers again o. Nobody dey talk anything for where she dey again. Ah, e just dey like say nothing even happen, say Bobrisky no even exist again. My people, all of a sudden o, na im cross-dressers o, Ikorodu cross-dressers o, don go take to the street of Lagos to go dey seek for the justice o, and dey seek for freedom of Bobrisky. Say dem release Bobrisky. You can imagine, who wan hear that one? Like, what is the news? Wey dey free Bobrisky, he never serve him 6 months term finish. So why dem go come out, or na clout dem dey try chase or wetin? Dem wan just make theirself known or wetin, to dey this thing popular or what, for them to come out to dey seek for the release of Bobrisky? Why he never serve him 6 months imprisonment? My people, as usual, many people don go straight to the comment section to go dey yarn their thoughts or wetin they think concerning this matter o. Some people come dey talk say mummy of Lagos foodstuff wey she get o by now don suppose don spoil, don expire o for fridge. Some come dey yarn say they should free Bob o, and they should let the people do what they want to do with their life. This one na wetin person come out o come dey yarn. Many people with their different opinion. My people, e choke well well. Some even dey very funny o. And some dey talk say make dem no release Bobrisky at all till he renounce that him cross dress wey he dey cross dress, till he go back to the way the guy wey him mama take born am. Hey, my people. Some go dey talk say make dem use this energy for something that is more important o. Say as dem no get work, it's like dem no get work at all. For them to gather like this to go dey disgrace theirself, be like say dem no get work at all. Some come dey talk say why una go dey use another man predicament to dey chase clout. Exactly, this is what I want to hear. Because na clout dem dey chase o, because I no see any better reason o why dem go come out to dey do that kind of thing when you know you will not be heard at all. So na clout dem dey try chase to make theirself known. Some dey talk say just say you all want to join him. Say for una to get the mind to come out dey talk all this kind of something wey una suppose to dey hide. They arrest one of una, and they still dey also dey fight, dey find cross dressers o, even gays sef, they dey find them. Una still get mind o, ha, come out dey do protest make dem release na mummy of Lagos, Bobrisky. Hey, wahala, wonder shall never end o. Some come dey yarn o, say na till they pack all of una o, say before they go know say Nigeria no be place o where they go fit do all this cross dressing. Say na till they pack all of them, their body go touch ground. Say make they just transfer this energy wey dem get to something reasonable, something very important wey go fetch them something good. No be to come out dey do all this one, dey make, dey voice out rubbish, dey disturb everybody peace. Say your mummy of Lagos wey dem release them. Hey, wahala. Like, what is the need? Wetin dey, ha, my people, I say all this kind of thing na something not serious o. Dey like better skit wey dem dey try do. My people, una get wetin to talk, una go straight to the comment section o, because this one e funny me well well. Even if una watch the video sef, my people, una go laugh tire. E funny me well well. What's the need of this one? Na just pure clout dem dey try chase. That's for me. So my people, na the gist o, na the sweet story wey dey go on online o. I say make I carry come una table for una. Make una follow me get this one. So na the gist o wey I get for una be this o. So guys, that will be the end of our gist for today. Hope you watched to the end and enjoyed every bit of the gist. Thank you so much for your wonderful support on my page. And do well to click on the subscribe button if you haven't subscribed yet. And don't forget, guys, to go straight to the comment section. I really want to know what you think about this particular gist because it's highly needed. Thank you. And don't forget to put on your notification bell in case I drop hot trending gist. You'll be the first to be notified about it. And don't forget, guys, to stay tuned on this channel because I'll be bringing you more and more juicy gist from celebrities. Okay, I remain your number one gist blog. Till I come your way next time. For now.